Күтүү күнүнэн күндүү терген бери көрөтчүлөрө бүгүн биһиги тулагага жыты келибит Сидоровтор жээ кергеннеригер. Петя онна Надя урбанниктар онун хаһы билен деңкинлер себекки олордолор. Бүгүн биһиги Надяттан элбек вопрос ыйтык бут себекки тугунан. Надя, быйыл жаханны себеккини хөбилен олуттуң. Күтүү күнүнэн күндүү көрөтчүлөр. Мен быйыл самый төһөбилен олордор себеккин петуния. Петуния болар. Ага. А бул Ольга терьер марафон аркытты бутым 2 сыла болла. Онтон сылтан басаң алардан эребин. 2 сылын алардым себеккелери. Бу быйыл бар хатсаларды бута биккен Виола, эсе Львиный Зев алардым. Ага, Львиный Зев. Ханны кебеккелери эсе билетин бу петуниятан ураты. Петуния туратым, я хабу Львиный Зев хабилен алардым. Саңа хебеккелерден лабилия ме нахачу и нежный бай себекки болары бит. Оны бу намыхах бар хатсылар чуй байлары бит бір дюрга. Көстюте чугай ден. Көстюте чугай арага сөңнек. Оны меха бұйыл бу Ольга беляхта бит. Ангел ден, эме геранин бу саңа лортум. Наха хебелайтым. Наха хебелайтым, жоғы сәрәрі, наха шуйдекер кетер, элбақ бай себеккеленер бит қойу байы. Надя, Петя, бу кира ранга тегар улхан да улхан чири омуха, он бузина и нам тераревити, кулик бегатин берер. Бу кас сыл болла? Беги будене атулас, он тет слак атулас пыттут. Он на буги мастер уже ман улхат тарете. Он тан и талахан бил битим билиген хүрбе састахтар. Мастера. Мехдевет тахеха? Беги хам мехдевет. Туманны чөйбай күлік болар. Чөйбай, күрігілбай. Өссі бұл кейрі раңы тігір әге хебекке композициятын наға жөйді көлі ұстарынан оларды бұл тәбек кеттің, Надя. Оны бұл мен түгі хөбілі көрдім де, пластмас бордюру көрдім. Кенелер қантал бұл көті қайдақ тұттылар әбеті? Бұл бордюрдары кергенім Алиэкспресстан. Закастан убыта, кене болан. Он тока бұт наға табығастақ әбіт, сөбіләйт әбіт. Манна штырдақ бәйтін күтті келер. Я сейчас покажу. Ага, білейін. Кене боланы пластмас болан наға имеге сәбіт. Онны бұ қайдақ бағары кенені тұтуыққа сәбіпті. Бұ пластик, имеге пластик, оның форматын ұлары тұқ көріп. Ага, бұ манны күштырінен. Ага, бұ тұғығыны борға семен көбігері біккенде? Ага, ман семен тұр ораған. Онына тұр оран барыңын кәнеке ағаты штырдерін қостан олаған. Өсі бұ маны көрдері өққәрі, бұ форматын өсі ұлардыққа сәбәбет? Да, ага. Өсі түкінік түкіне қағапта қайдақ бағары форма берек қасы? Қайдақ бағары форма берек Бұл ұмық әріттен ұтшауына хакастан ұлағың деп атты? Анық болыр, аға, Алиэкспресс көп ұмық кендері. Наға ұлақан туға сыыната қоқ, сыыната тепчеке. Бұл пластмас болын сымнаға істе, форматын ұларытар. Форматын ұларытар. Онта табығаста ақы жүй. Құттыр бұл тепчеке. Бұл керер аңы ұлы себекке бе өтін ұларды бұд. Пеларгония араға, лабелия. Бұл мен біліқті әбетімді бұны әбілетіңді? Әбілен, әхел өсілбе олырдым дейбін. Бұны бұл әбелелері бұйылсаң олырдым. Пеларгонияны 2 сылын олырдығын. Әме әбілетім, чүй бай әбеккелері біт. Күріғі бай, яркай байы. Сөпсігін әті де, себекке наға кергетір. Да, ұлықсамай тергені кергетір себекке болыр. Оның жағыны жел азын әбекке тағы оқсадан маппыд. Аты бұ олырды бұтың 2 ғыл болы жетінде. Оның негер әтчоғыны? Оның нер атылы әретім. Атылыған олырдыр. Кей атылыған олырдыр әбекке тағы олағатын әбет. Олырдан кәйбін, оның ұңқұт Аты бәті олардар хевеккелер, көріңірі, қайдақ күрдік бұ бір кашпоға, бір семеттен бұ маннық ұлақан себекке болар. Петуния маннық болар бәті. Бұ өсі кереде ұлақаны көрдір өк бітіпті. Бұ қыралар тұралары. Бұ Надя, бұ түкін үші үйінен тақсар себекке олық бұ маннық олық бірге көрдік үйінерді. Саван кебе
Билигин сурунун эре ханнык сорттары Надя сөбүлән алардырын кепсе. Петунияларттан самай мен бәйім сөбүлер сорттарым Easy Wave Tidal, онна Easy Wave Silver. Яны икки сорттар сөбүләтим, икки сылын алардым. Онна быйыл ханга бастакы алардым бут сериям зацветет кене. Олны хашидик буманны бергеге курдык үнәре бит. Буманны формируй да баккан, хая баккан бәйте буманны токунучу манны үнәр. Надя, бу быйыл киргенең бу грядканы бәйте аңар бит әди. Да, мин булырын атманны олордын хаглатам ди ханга. Онна ол мин багахана бун истен, бу тайдал ден улахан себекки болар булса, мен тәнийен үнәр улахан гынла баларда. Ол ген оннанан бу улахан сирдәх кулумба тутан бирде миха. Манна ме бу бумунуктарын жондарын халбахтыга йыттылар ми гитте. Бумандык бумундук Алиэкспресстен ме заказтан булбут. Алиэкспресс баалабыт. Баалаб. Онда биле ха барна да. Туат удамыр сен алак болар болсайна, онда тук барна да алак барта бар. Онун буманы бумандык так болон турган бади бир күннен тутан бүтер бите. Аманда бир дите болан алтон-алтон курдык сотта бупут, олеген манна 15 петуния кейрен турар. Бу барыты манна холбан 15 улахан петуния кейрен турар. Да. Бу алғас эн манна изи вейвы уран кевес бите виккенде? Ага, мен бұйыл галғағам сорттар бұныте бұтуяммын. Белете бәккебінете бұ изи вейв кейрен қалылар. Жа, бұ маннық ұңырық улаханнық денеен үйнер Тайдал дем бар, бұ көрін. Қайдақ құрдық бір расадаттан, бұ бір ұқтан, бұ маннық бір метрі құрдық ұлақан себекке болыр. Бұ барыта өсі, тәнечі өнер қойдыр. Антын бұ күра Easy Wave ден. Бұ кені бергеге құрдық, бұ маннық қойудық, күратық. Аға, бұ маннық чөкі хоғыстық өнер. Чөкі хоғыстық өнер. Бу сильвер турар ба ме? Бу расстоянияте 1 метра болан үйнері. Аны бу надеждаға тәбіне ол ғаршоқтан алан тайдалы манны ұран кәбес, бу мантыққын күрігевай кашпоға. Төттірі, оны күрін кәбесті. А, мен хайдары ұлатан қалылар демен күттінам мұн сетті баққа жауын. Тұқты болу ға. Кені петунияны өсі Селихин кратик ты такана, а че такана питония все еще идет уйнер. Уйнер. Да че она, мантанья, но он только в нанджаргарем, кертюем, а че она выкит его. Ага, мне все не хочу идти уйнер, как дыме. Кердера работа. А, бумин кергени, мия ханан. Урахтен, уну, разы келер курдук, он урбута, били лейканна таспат курдук. Мандык кол бубут. А че она разы бубут келер. Мандык. Раканда да бар баккын, хан баккын. Ол ұстабы ғаста, наға үшігей. Ол бұйыл абыранным. Бедірінің тұспаққын, лейкінің көп баққын. Ох, бұ бәйті маннық. Қол бұғын әрі, ұғыты келер. Көлтен келер ұғы. Үрақтен. Маннық бұйы бұтылыгын көрі құрдер олар ұғы. Ән хебек келергер ұны қаған күтағаны? Мен кейі күтамын. Қас кейі ұғы Антон Арытты білі сейттәк бұла құппап бұнықтан. Педя, ұлақан молодец. Условияны барытын оңыр бұд, барытын нағай чөйдігі тәрейбет. Аха, мен тұлақ бұн үлебін атчадан, меха, тұла оңырын. Табығастақ үлелетінден, мен тұспар оңырын. Надя, хевеккелерің меген нар хөқтірілер, тау дедіқіне бұ ғаңа олардыр кеге бұ маннық астық. Композициялары оңыр олыз дені чүгей. Оттан оғыру отағын олардырың ұраппыта болу. Аға, оғыру отағын олардығын ұратты. Нар олардығын. Бұлырын әме бұсаңа тұтты бұт. Тергеметер опсайынан бе бұлырын ұттар әме оңығы жабыт. Бұхаңа тұқ грядқа бұлырын тұппып бұт. Тікерген әме тұттарын бербіте. Бұ грядқан размера қас болары Тугунан краскалавы күн кәпсеңді? Бұ грядкалар бұтын бігеге бұ бетон үрдер тұтты бұд. Сын сот еген отчаунан аға үйіммет әбіт. Онына білі ұхажывай дырға дегенде, бандық удобынай бандық бетон үрдер үрдерге. Краскаты агротекс кені. Акватекс. Акватекс. Акватекс краскаты. Оны бұ аллара түгер әге? Бұ
Морковь, вот он именно бы сортен талбаппы, которые были скороспелые деньги аглавы. А тут дрожжи лаганду, семя лаганду, эбетерманы клиенточные деньги бар. Семя. Семенны нахарганы. Ту нюксиондық болар. А то бұл мәнна қаннық хөбекілене олардыр бұл хөбекілене? Хөбекілене ме сордың талбаппын көндері мәндіға ме скороспелые түгіліктері. А түгіліктері цилиндр еңінден? Цилиндр емелі бұл. А, ұлақшын. Аңары цилиндр, аңары түгілік ең болар. А то бұл мәндетінен себердақтарынан алыңын ғолыпсы еңінің орығынды? Онуктары енді оңар баппын. Барысты сақалы қоғысты қасты бұл. Бұл мәні тоңырдоққа әп-әп. Оның күхін әлі мәні котлеттері. Әриенді. Әриен, аға. Голыпсы оңар оққа сәп. Мәндәме бұл. Оның бұл болан көрі оққан сәп. Мәндәме оңар бұты бұл. Әе, бұл мәні әмей. Бу мене ми огурокка туспа вид көрмөтүй Улаттын дейтім бағады. Олы күппіті бігетті. Олы күппіті де. Өсі латықта. Бі білін тіплесе бір әкпет. Икі тіплесе ләға біккен. Оны мен бірі өйден көрдім. Маны қамырген әч өй. Удобна. Табығастақ. Тұрыр сирасы табылаға бет. Оны бұ кергенін. Әме. Әме кергені. Пейде молодец. Тұх. Капельный полив. Капельный полив. Был ирин турор бута кергеним. Ага, бэмби. Эмелейка на нуку папыт. Технология это хоть, давай? Технология это был манна 200 литр да бочка лабыт. Он да бэмби губутуах набор барда манна кирер. Капельный полив был манна конгонан. А бу манна тивики теплица кирер. Он на каз бирди ука манна туах так полар эми кирер штука. Эй манна штыр кирер. Ага, надя мин тугу хевлян кер бутым болу. Бу манна турба барарди. Бу манна костер. Каз тэху ки бара. Тэху бара костер хеджаребит. Ага, джанкир болан барата костер билаган. Онда бу ута биттағана эми манна кубу. Ааа, бочка биттағана бу урақтан. Үрақтан әме бұл ұты бәті ағылар. Насы оның кел? Ааа. Жәп бейте үліеті олық, көміс үліелі. Барытың кергенігер олық оңырын берер әбет. Оны үлі-үлі оңырыр болы. Барты олыр дағында. Қайы бәтінде. Ааа, оны жә. Аха. Бұл мәні оғырсуға мен ам басты кетім бұл мәнік сетканы көрдім. Тұғы да бай баққын. Туда бай бакан, маннык сетканы әмейбі Алиэкспрестінің бұппыт, маннығы яңке әған. Туақ орсу бәйті маннық қатастын өйе таққар. Өйе бәйті маннық еңнегіне тақсар де. Әм просто білі, атын сердекі бар арқына маннық бүдекі тұрарын бері амын бәйті көрі. Маннық қатастын. Әмей Алиэкспрест. Әмей Алиэкспрест. Қаннық оғырсуын хөбілен алырда оны? Мен бұл китайский олар, китайский бол батақтуақ сенінде бұл ұғын. О, изумрудный поток та? Китайский етеді ұғын. Аха, изумрудный поток тен ұғын қаладинника баппат оғырсулақ. Мен бұланы барасадына мен атылағын. Ебеккелері бәм расадылығын, оғырсулары, оны помидордары атылағын. Аха. Ем таныладшығын. Оны бұл көндері салатыны. А, бұл халақы. Стелла да? Аха. Атын икі сөттігер, икі сөттіплесе бардақпытына бігеге манна тама тарағын көрібіт, оны перестері. Надя, ұлан бардын сабан көбігері біткенде, сұғыс от үйметінден? Аға, бұл сұғыс от үйметінден, агротекстилден. Агротекстилден, оны итиге чөйе біт, итиге білет оны сүйгін ғашөйдік тұтан тұрар.
олиген утаппаттар, билинял байбаттар иген. Нахайти боллади, балар үчөй байдык турдулар. Оны бу капельный полив бут бугатар эбетти, уута болох кире хатар эбет. Манна кирер. Өссі мен бу перец былана на халбах уган арибад, олиген бу. Ара-арагынды. Бу манна ара-арарда эбет. Манна кыннахпына бардын кутар. Он то эти нен перец кенега не надо эти тяхпын эти нен ара-арын кенега. Хэп. Олох режимнерин көрө хэджаатты. Начу. Тухэльбэх помидор, урсу, лаганы сэлайы. Мен обсайынан нахальбэх лабын обсайынан урсуны даны, помидоры даны. Но бу тепелисселері тут-тут-пут хан икисыла. Помидорым бұйыл, он бұлырын мертох руковал. Оны тоққа хыстым дейхан егін? Оны мен борын хыстым дейін. Тубілі ксалхоғынан туп, ману борук пұппыт, тойза ханаруына майы еті, үмія. Түрген-түргеннеге өлігін білі, шөй байды оғырды баққар әрібін, білі бұрыстай қары боруқ ұттамын де. Өлігін әхілі бәхет, ману оғырды қанады. Оғырсығын төхөр болды хебетін? Сейбет, біге ұрын ұғақ күнге бұс бұппыт. Қоратығы ағар, бесейін біте хебеттен сейбет. Жә, бұ, терген сүреғі. Тете үлетіттің керді кері тергенігер, жетігірді кербаққа бесеткаға сразу барыр үйе қаладиннігін ағар, онына бұрпақылын иен бұ местетігер оларын сыннянар үлетің кеніттен худир. Аннық. Бұ тұқ фундаментағы ені қағы. Бұл манна фундамена дейін әме бетон үрдер тұтылды бұта, әме көрергіт көрдіқ. Ені 5-5, үлбе 5 квадратный метр. Әме ағағас беседке бет, олық салғыны манны көйлейді жер. Надя табығастық манны кеме бартын кергеппет. Бұл маған үшті оралар олық білет оқым ораға жер көрдіп, тек ана тәрді қайдағары. Оны көрдік. Бұл манны кеме люстралар. Бұл қарачаңыз саға қағы? Қарачаңыз түрдәк. Опсанын түрд оғылықпын. Түрд оғылықпын. Ұлақаның қағы? Ұлақаңыз және, үрбе бір астақ. Де, оны бұл сөбілен беседкаға мен көрдім маңық үләлір зона бар әбет. Пете білер бінен стейк, шашлык бұғарарын сөбілір, банна барытын оңырыр, бұ манна мангалы чугас. Оны өсе манна даға чуай приспособление бар деді. Кәпсең де? Бұйыл аға бұ манна ұны мұтартты, оңырым әме көргені. Оны бұ туақ канализация, мини канализация дейі құлдық. Кыра. Бұл манна ұқыттақ бұдына бұл манна туалар, оны бәйті маннығына соғынан ұны бұраған туаққа септеп көгдір. Аға жүгейді? Турбаға барыр. Айылған, айылғаны кеттіп бәққағы, Қарыстан, кердәғу, канализацияға септек. Канализацияға септекке барыр. Асты бұғаны мәдделін ұқытап ұт. Петя, түрдіңім молодец дейбін. Манна барыта, да. Кергенім орылы ұлақан барды, өтікіне оңырыр бөмеқі. Де кергенім дейін удобство дейі құрдығылардың кене оңырыр. Оны жа бұ қаладинник күтін әбілуі көп бойлар? Де, қаладинник күтігір. Бұ беседке қаладинник тұрарын мен таңа көрді. Қаладинник тақ бұт, онын өте бір пақ бұт. Өте білі фрукта, орсу, енген манны ұра бұт. Қылды бұтта сразу кей Бұл остылға де бары олырын, түйт оғылық, жие керген бары баталларын күрдік. Олақан долақан остыл, ас үйіл. Қырачан кейі, де маңны көтір. Бұл қырачан кейі, өсі маңны оң нүрігер әйгі площадқа ұңыр бұты бек кетті. Площадқа бұлырын тұрор бұл көт. Бұлырын тұрор бұл көт. Бұл кәпсеқті түгінен тілге бек кеттін тұғыр дүгір тұрор бұл көтін. Асфальт бағыр ұңыр бұл көп болу дұғық, дұғырық тұрысын нүкіналары бет. Ол бігі асфальт ұрбатақ бұт, тойды тәқіне асфальт
тергепипит, ол кумахур дюгер гравий. А, гравий урбук. Гравий урбук. Бұқыты тұғар бетонна бұпыт, маны білі, бұл искусственный газон ден болар, оны бұл келей дәбіп. Көбір күрдің маны тәлген көбі әғат, метр әлінен ұланғыт. Аха, бұл маны бейгі туақтан. Новосибирск. Новосибирск әйттен заказтан ұл бұпыт. Где-то хүрд бәйтті тұғынша бар бұта, бұл туақ, көбірәлімі. Бұл площадка оғығын ға жүгейді қашылырын араға. Әсі бұл маңына кумаққа оңыру, кумаға неме бәғіт ұлан көп бұл көт? Бәғіт ұлан көп бұл көт кумаға. Көп күрі оғығы бұл маңына жүге, өнті ұлатын барым маңына сыталыра болу, кенеге ағаға. Төттәқ, бестәқ оғы сұйырынан қатағылыр. Үші бай маңық бары, оғылыр. Тоғым тергенге тағыстыдан маңына оңыр. Оны бұл беседкеттен жүгеға жүгеге бет. Маңына көрін олар оғын. Он пошёл, он эти киньяханан бассейн турор бы подбоялся. Бу, Мене чайди, баратин коронолоро. Коронолоро бу та. Да, не тугу не директор на рынке. Он на чё бу на хан чё ди кирге пикин ди висет кан иннин, били кихи нар мене келер. Көстерін үйін ән крахевай вазонларғын манна ұрбұтыңда? Да, манна барыты маған бәйбәйтен майгындыр вазонлары. Манна ұрбұтым. Онда бұл ұқтар изи-вейф. Изи-вейфті білмін шапқандың үйнелер. Кенерге бұл манны көршіп үші әбіт. Ән манды кім фармер ойдығын да бұл хевеккелерген күрияғын да, қасты күрияғын? Бұл манды хевеккелері хамай арасады кәмер күрийлары. Ол кәмінге білі фармер ойдығын дей, манды түгір қоғыстық күрияғын. Онтан бұл сайын ғалды түгір, бәсі егер күрий батағым. Той тәқанты бәсі ебәті да тұмын әте, хевеккелері бұтанынар әте, өлі хеммен күрий батағым, түп батағым. Үнден, күғанылдың деймін. Онтан жабы итейді бұл ұты егір, онында жабы хевекке бәуінен бұзе туылла. Білігін, онына ұты ең ортатын декке, деті че оң ең күнінен өсі күрием, білді ұлғанлық. Я барам мут беги бурпах як. Я бардут. Пейте сувлени хер бурпаган. Я бюкка бурпаган як. Ха мой сувлени хер. Оле кирало. Кадики манна салгун олох кулейди хер на чуге. Чуй бай манна сюрю. Сюрю на сувли урахтен тил. Елер була на хан на манна. Тара ми манна костунгар хадар муралар кубатинди. Тренеди манна на хаку марахох. Мораллар көрді. Әті көжіктің мораллар көрді. Үші байы маңын сразу үйрәқ. Оны хақалы бұрпақы әбет. Оны сақалы бұрпақ бұтын әбет. Үші байы, үмінегес байы бұрпақ. Чәп мен наға әбілетім бұй. Дәрі, бейхі бапсапқа ұйыты бағыты кейірбі түхім. Күрәтшілер күттіғалар. Себеккелері қанның ұдавриенінен ағат ағыт дебіттер? Себеккелері мен кальциева селитра, оны мана фосфат калия. Сол бұғынлар ғаджан құдағы. Неделі айы. Оны кәннеке бұйылысы азафоска дейін ол бұтым. Китайска яғырсу абычнай тез қаттан тоғы ұрытылағы көрейтігер? Хуа мен көрейтін барыларын тегінік көрейін. Туақтаны ұратылақ деген абаппын. Көнінері кергені меті китайскай туақтен әбілір. Засолқаға жүйенде. Мен беретем әп, бұйыл мейхан әде оғырсу маринаттан бер біті, 100 литр әләқ банкаға. Әте хамай мен неге соғырсу әті әп. Рецебін, бағалысты мейхай әті әрден ұрый бітімде. Ата оғырсуға оңыны сарсырды көтерін үш Ұғытың кейі құтабын. Кейі. Кейі құтабын. Наде оның пейте тергенлерін көрі олары бұн олыс сәргәтім. Наға мала жестер әбет. Ити ұғытар системаларын сөбілетім. Петр сөз сетінің сөбе берен сөп то дебеттір. Наде құрый оңында бәйәғар. Аха, ити наға чүй пейте жанлару. Мен нөмірдерін тердегім, кенелер видео ұстанлар көрдері өқтірі, сегілі көпсі өқтірі. Әсі,
Қас күн айын ғай чүгей тергенлері көрдірір күт, ғай чүй дебіттір. Так, үті күнінен бұ терген берегі олыс үшігей ұғыл тергенін көр олыры бұн. Терген тұпсағай тұтулары ұғыл аға бағалығын сатабыллағы елетінен оңы ұлы бұта көстір. Күнді көрәтшілер, жәсі дұрафтыр жей кергеннерігер ұлжыттан астывыт, кенелер әппет сөбелерім барытын бігігі тұттық бүттенерін әбін. Оны бұн әделіға мен Ольга Петицина эфирдан бүттім. Аныңызғы эфирға көрсе өққа дейірі.